Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mat der Buergermeeschtesch vu Fëschbech. Op der Haaptstrooss zu Aangelsbierg kënnt elo endlech eng Foussgängerluucht hin. Et huet jo relativ laang gedauert, bis der fir dee Projet Feu vert kritt hutt. Wat waren do d'Problemer? Mir ass et bewosst, dass dat eng ganz geféierlech Plaz ass. Et ass och leider Gottes schonn eng Kéier e Kand do iwwerrannt ginn, zwar net um Zebrasträifen, dat war e bësse méi erof. Et ass ëmmer erëm gefrot ginn, och vun deene politesch Verantwortleche viru mir, fir do eng Verbesserung hinzekréien, well dat eben eng Duerchgangsstrooss ass, déi dat Duerf an zwee deelt quasi, a well ganz vill Trafic do ass a well och ganz séier do gefuer ass, well se esou riicht ass. Mir hunn e puermol probéiert, fir do kënnen rout Luuten opzestellen, well mir awer gemengt hunn, dat wier gutt, kruten awer oft vun Experte geroden, ënner anerem och vu Ponts et Chaussées, déi gesot huet, si wieren net do derfir, well dat géing eng falsch Sécherheet ginn. An et ware méi Grënn, firwat dass se dat net wollten. A lo hu mer dann nach eng Kéier, et ass ganz oft, dass Leit beobachten, dass do Problemer sinn, dass zum Beispill ee Kand wëll iwwer den Zebrasträif goen, Den éischten Auto bleift stoen an da kënnt een hannen, dee gesäit dann dat Kand net an da wëll dee séier nach laanscht oder iwwerhuelen. An do war scho méi oft, wou et wierklech ganz knapps war, esou dass elo Gott sei Dank mer frou sinn, dass mer Feu vert kritt hu fir do rout Luuten hinzesetzen. Huet d'Gemeng Fëschbech virgesinn an d'Waasserversuergung ze investéieren? An der Waasserversuergung, dat ass eppes, jo, eppes ganz Kriddeleches am Fong geholl. Do si mer amgaangen, et ass eppes ganz Wichteges. Mir wëllen eise Bierger e ganz gutt Waasser garantéieren an dofir si mer amgaangen, eng zweet Quell ze faassen. A mir wëllen en Netz bauen, fir mat dräi aner Gemengen, mat eisen dräi Nopeschgemengen zesummen eng Sécherheet am Waasser ze garantéieren, dat heescht, dass permanent Waasser disponibel an an ausräichendem Mooss fir jiddereen do wier. Setzt Dir drop, dass Wunnengsbauprojete realiséiert ginn an och nei Leit an d'Gemeng kommen? Zu Fëschbech gëtt ganz, ganz vill gebaut. Bon, deenen enge gefält dat ganz gutt, déi, déi heihinner kommen, déi si ganz frou. Déi Leit, déi hei wunnen, fannen dat net ëmmer esou interessant. Et ass awer eng ganz attraktiv Gemeng fir ze wunnen. Dat huet iwwregens eise Sondage och erginn, well wierklech, et ass ee ganz no iwwerall an et ass een awer an der Natur. Et huet ee vill, vill Plussen, wann een hei wunnt an d'Populatioun wiisst ganz séier, obschonn datt mer eigentlech eng Gemeng mat Eegenentwécklung sinn. Fëschbech hätt solle mat de Gemengen Hiefenech, Fiels an Noumer fusionéieren. Dat huet awer bis ewell nach net geklappt. Wéi geet et elo weider? Also mir stinn hei am Conseil nach ëmmer do dozou, dass mir wëlle mat deenen 3 aner Gemenge fusionéieren, op alle Fall eng grouss Majoritéit. Dat heescht, déi, déi elo, déi 7, déi elo do sinn, sinn am Prinzip alleguerten derfir. Natierlech hätte mer dat gären zimlech séier gemaach, well mer dann och nach dee finanzielle Plus gehat hätten, deen enger klenger Gemeng wéi Fëschbech an deenen 3 aneren Nopeschgemengen och ganz gutt komm wier. Et ass awer esou, mir haten ee Sondage gemaach bei eiser Populatioun, fir ze wëssen, well awer och vill Leit dergéint sinn, an do hu mer da gesinn, datt et, jo, 50, 50 am Fong geholl virun allem hei zu Fëschbech gewiescht wier. An dunn hu mer gesot, mir géifen eis e bësse méi Zäit ginn, e bësselchen den Tempo eraushuelen a mir schaffen awer riicht virun dodrunner an an déi Richtung hin. Natierlech ass et och elo schwéier, mir wollten näischt iwwert de Knéi briechen, fir virun de Wahlen, soudass mer waarden, wéi dono dann déi Gemengeréit vun deene 4 concernéierte Gemengen ausgesinn. A wann ech nach derbäi sinn, da wäert ech ganz sécher och virun an déi Richtung schaffen. Wat huet d'Gemeng Fëschbech am Beräich Tourismus unzebidden? Tourismus ass eppes, wat een als Gemeng Fëschbech eleng ganz schlecht kënnt ugoen. Mir sinn awer elo amgaangen, net méi spéit wéi an engem Mount wäerte mer zwee Autopédestren aweien. An et sinn ebe ganz kleng Schrëtt, déi mer maachen, fir dann herno zesummen zu engem grousse Konzept ze komme mat den Nopeschgemengen Fiels, mat Noumer a mat Hiefenech, wou mer jo och am Leader Mëllerdall an deem Grupp sinn, wou en Naturpark entstoe wäert an esou an déi Richtung. Wat bedeit et, eng Gemeng wéi Fëschbech ze geréieren? Dir hutt jo och d'Groussherzogsfamill hei wunnen. Fillt ee sech doduerch als Buergermeeschtesch méi ënner Drock gesat? Neen, ech fille mech wierklech guer net do ënner Drock gesat. Au contraire, et ass eng ganz flott Zesummenaarbecht bis elo ëmmer gewiescht. An ech mengen, et ass meeschtens de Kontakt mam Domäneverwalter, mat dem Här Ludig, wann dat do iwwer Terrain geet oder esou Saachen. An dat war ëmmer ganz konstruktiv an do hu mir och ni e Problem gehat. Den Här Ludig geet an d'Pensioun. Déi nächst Woch nach kënnt hie mir säi Successeur virstellen. An ech ka mer och virstellen, dass dat och esou weidergeet. Par contre och mam Grand-Duc Jean, ech war e puermol bei him an hien ass, freet mech ëmmer erëm, wann iergendeppes Neies ass a wann eppes entsteet, dann ass e ganz frou, wann ech dohinner ginn, fir him dat dann ze soen, wéi mer dat wëlles hunn an esou virun. An en ënnerstëtzt eis och dann doranner, moralesch am Fong.